Fjórum var bjargað af svölum brennandi húsi í Hafnarfirði í dag. Slökkviliðsmenn þurftu að brjóta sér leið í gegnum þak hússins til að ráða niðurlögum eldsins. Tveir eru í haldi lögreglu vegna málsins. Heildsölufyrirtæki á matvælamarkaði hafa ákveðið að hækka verð ef ný undirritaðir kjarasamningar verða samþykktir. Framkvæmdastjóri Starfsgreinasambandsins segir þetta til skammar. Hótelbyggjandi á Landsímareit furðar sig á því að sóknarnefnd Dómkirkjunnar hafi kært framkvæmdina til ríkissaksóknara. Hann vísar því á bug að byggingin raski Grafarhelgi Víkurgarðs. Grínisti verður næsti forseti Úkraínu ef marka má skoðanakannanir fyrir forsetakosningarnar á morgun. Hann mælist með yfir 70% fylgi. Tónelsk systkini í Grafarvogi koma oft fram opinberlega við afar góðar undirtektir þrátt fyrir ungan aldur. Þau hyggja á frama í tónlistinni og jafnvel þátttöku í Eurovision. Gott kvöld. Efri hæð hús í Hafnarfirði er gjör ónýtt eftir eldsvoða síðdegis í dag. Slökkviliðið bjargaði fjórum úr logandi húsinu en engan sakaði. Slökkviliðið fékk tilkynningu eldinn á fjórða tímanum og strax varði ljóst að hann var mikill og breiddist hratt út. Eldurinn kviknaði í íbúð á efri hæð hússins sem stendur við Dalsraun í Hafnarfirði á bak við húsasmiðuna. Slökkviliðið bjargaði fjórum út úr húsinu og mátti ekki tæpara standa en enginn hlaut alvarleg meiðsl. Reykkafarar þurftu að brjóta sér leið innum glugga á efri hæðinni til þess að komast inn. Reykurinn var mjög mikill og eldurinn logaði glatt. Fjölmargir fylgdust með slökkviliðinu að störfum en svæðinu var síðan lokað. Klukkan 5 var slökkviliði komið með ágæti stjórn á eldinum sem þó var enn mikill. Þetta bara gengið vel með aðstæður. Þetta var töluvert mikill eldur í húsnæðinu á efri hæðinni, töluvert útbreiðsla. Þannig að og í upphafi var fólk í hættu. Þannig að áhersla var á að bjarga fólki, leita okkur grunnum að vera fleiri þarna inni og síðan gátu við hafi alvöru slökkvistarf og það er bara gengið ljómandi vel. Og það sést að er ennþá töluvert mikill reykur, þið eru búin að senda reykkafara inn og rífa þakið og brjóta gluggana. Er mikið eftir? Það er töluvert vinna eftir því að það er eldur ennþá í þakinu, afmarkaður þó en, og eitthvað einu og milli þylja. Þannig að nú fyrir við bara í að rífa og finna glæður og hreiður og slökkva það. Og var það slökkviliðið sem kom fólkinn út? Ég var ekki með þeim fyrsta staðinn. Hluta til kom fólk sér út sjálf. Aðrir forðuðu sér út á þök og svalir og við björgum fólki það. Þannig að þetta hefur breiðst töluvert hratt út? Það lítur út fyrir það, það gerst mjög hratt. Slökkvistarfi var að ljúka hér í Hafnarfirði nú bara á 7. tímanum. Slökkvilið allt tiltækt lið höfuðborgarsvæðisins var kallað hérna út frá öllum sveitarfélögum hér í kring og nú eru menn og konur bara svona að ganga frá og rúlla saman slöngum. En það verður áfram vakt hérna í kvöld vegna þess að eldurinn var þetta mikill. Það eru 25 herbergi á efri hæð hússins og það sem er á neðri hæðinni er í rauninni húsasmiðun og verslun húsasmiðunar. Það eru 25 herbergi þarna á efri hæðinni og 50 íbúar sem eru þarna með heimili. Við fengum svo þar upplýsingar nú rétt fyrir fréttir að það væri tvennt í haldi lögreglu þar sem verið að spurja spurninga vegna þessa mikla eldsvoða og þetta er þau eru í haldi vegna á grundli rannsóknar hagsmuna. En hjá mér er Vernharð Guðnason, deildarstjóri aðgerðasviðs slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Vernharð, þetta var mikill eldur og þetta er greinilega mikill tjón. Er húsið ónýtt? Þetta var mikill eldur, mikið rétt hjá þér. Ónýtt? Nei, ég veit nú ekki það, ég reikna ekki með því, en tjónið er engað síður mjög mikið. Og eldsupptök, það er ekkert verið að byrja að skoða það núna, enda ennþá mikill hiti og eiturgufur þarna inn í eða hvað? Já, nei, slökku starf stendur er enn að vera enn yfir, þó séu búið slökku allt og annað, þá erum við með vakt á brunastaðnum og það er ekki allt orðið öruggt ennþá, þannig að við erum ekkert vissir að það gæti komið upp eldur aftur í einhverjum smá glóðar hreiðrum eða svo leys, þannig að síðan þegar segið er í kvöld eða við erum orðin nokkuð sáttur við það að kom ekki upp eldur aftur þá afhendum við vettvangi lögreglu sem að þá hefur væntanlega rannsókn
málsins þegar aðstæður eru orðnar þannig innan hús að þeir komist þar inn. Og hvernig er svona fljótt á litið með brunavarnir og allt það fram undir götunum? Af því ég best veit að þá eru brunavarnir bara í lagi í þessu húsnæði og tilskilin leyfi. Ég tala við eigendur húsnæðisins og þeir hafa fullvissa mig um það að það sé allt í lagi sem átt að vera í lagi og við sjáum ekki að neitt sé að hvað var það brunavarnir. Bernhard Guðnason, þakka kærlega fyrir þetta og við ætlum að segja þetta gott hérðan úr Hafnarfirði. Sömuleiðis takk fyrir þetta Sunna Valgerðardóttir, við munum að sjálfsögðu fylgjast með þessu og flytja fréttir í útvarpi og á ruv.is. En þá öðrum fréttum, því fyrirtæki á matvælamarkaði ætla að grípa til verðhækkana ef ný undirritaðir kjarasamningar verða samþykktir. Framkvæmdastjóri Starfsgreinasambandsins segir þetta til skammar en forstjóri heildsölu fyrirtækis segir verðhækkanirnar hóflegar. Heildsölu fyrirtækið Ísam sem á mylluna Frón, Keksmiðuna og Óra og flytur auk þessin mörg þekkt vörumerki boði í gær 3,9% hækkun á öllum vörum fyrirtækina verði kjarasamningar samþykktir. Þá munu allar innfluttar vörur hækka 1,9% og fleiri fyrirtæki ætla að gera slíkt hið sama. Greint var frá því í dag að Gæðabakstur, Ömmubakstur og Kristjáns bakarí ætla að hækka verð 6,2%. Þá eru dæmi hringgerningar fyrirtæki sem hyggjast hækka verð á þjónustu sinni verði kjarasamningar samþykktir. Við höfum heyrt einhver slík fordæmi, Kristjáns bakarí og Akureyri og fleiri fyrirtæki sem hafa boðað þessa hækkanir og þú verður að spyrja forsvarsmenn Ísam af hverju þeir vilja hvað að segja, leggja þetta inn í umræðunum hvort að ég að samþykja eða að fella þessa kjarasamninga. Auðvitað sýnir þetta líka með einhverjum hætti ákveðin klofning innan samtaka atvinnulífsins þar sem svona hluta þeirra fyrirtækjum eru að vaða núna af stað með þessar hækkanir meðan við erum að greiða atkvæðum samningana þvert ofan í alla fyrri yfirlýsingar og auðvitað veldur það miklum vonbrigðum. Flosi segir verðhækkanirnar horfa illa við verkalýðsfélögunum. En Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VR, segir viðhorf fyrirtækjanna ógna kjarasamningum, það sem í þeim sé kveða á að kaupmáttur sé tryggður. Þær horfa afar illa við okkur, þetta er mikil vonbrigði að sjá að hluti af atvinnurekendum alltaf bregða svona við þessum hóflegu kjarasamningum, með því að velta þeim öllum beint út í verðlagið. Það er algjörlega andstætt við það sem forystumenn Samtaka atvinnulífsins höfðu orði við undirritun samninganna. Það er líka andstöðu við það ríki og sveitarfélög hafa lýst yfir að þeir ætla að halda aftur á sínu verð hækkunum, svoleiðis að þetta er alveg ótrúlegt að þetta sé gangi og eiginlega til skammar. Hermann Stefánsson, forstjóri Ísam, segir að gripið sé til þessara ráðstafana til að mæta auknum kostnaði, en fyrirtækið taki þó á sig stóran hluta af honum. Þá segir Hermann að tilkynningin hafi ekki átt að vera hótun til að samningar yrðu felldir. Þvert á móti styðji Ísam kjarasamningana. Hann segir verðhækkanirnar ekki of háar miðað við þær launahækkanir sem gert er ráð fyrir í kjarasamningum. Það er nú má sjálfsagt deila það. Ég held ekki. Ég myndi segja þessi hófleg hækkun, sú hækkun sem er nú mesta hækkun eins og nefnir á tilteknu vöruflokkum. Við höfum séð verðhækkanir frá samkeppnisaðilum okkar sem eru mun hærri en og meiri heldur en sem við erum að boða. Bandaríska félagið ALC, eigandi Airbus vélarinnar sem Isavia kyrrsetti á Keflavíkurflugvelli þegar WOW Air varð gjaldþrota, hefur lagt fram aðfararbeiðni fyrir Héraðsdóm Reykjaness. Þar er þess krafist að flugmenn á vegum félagsins fá að fljúga vélinni úr landi, þar sem Isavia skorti lagaheimild til að halda vélinni. Deilan snýst 2 milljarða skuld WOW sem Isavia vill fá greidda og var vélin kyrrsett sem trygging fyrir skuldinni. En nánar þetta á ruv.is. Framkvæmdastjóri hótelbyggjandans Lindarvatns furðar sig á kæru sóknarnefndar Dómkirkjunnar gegn Reykjavíkurborg og Lindarvatni vegna Víkurgarðs. Öll leyfi fyrir framkvæmdinni liggi fyrir. Þá styttist í að Lindarvatn leggi fram háa bótakröfu á hendur Minjastofnun. Sóknarnefnd Dómkirkjunnar hefur lagt fram kæru til ríkissaksóknara á hendur Reykjavíkurborg og Lindarvatni EHF sem byggir hótel á landsímareitnum. Sóknarnefndin telur að gamli kirkjugarðurinn Víkugarður nái lengra til austurs en Reykjavíkurborg telur. Í kærunni segir að kjallari fyrirhugaðs hótels verði í austurhluta kirkjugarðsins. Þá segir að röskun grafarhelgi varði refsingu og þó að kirkjugarðurinn hafi verið lagður niður breyti það engu friðhelgi hans. Þá segir að sá sem raskar grafarhelgi eigi yfir höfði sér sektir eða fangilsi alltaf 6 mánuðum. Í fyrsta kasti þá kemur þetta svolítið óvask vegna þess að staðrendin er sú að það eru öll leyfi til staðar. Borgarlögmaður hefur tekið þetta til ítarlegrar skoðunar. Fyrir rúma mánuði sendi dómsmálaráðuneyti Reykjavíkurborg og Lindarvatni bréf þar sem bent er á að ekki megi gera jarðrask í niðurlögðum kirkjugarði né reisa mannvirki. Þó geti dómsmálaráðuneyti veitt undanþágu. Beiðni slíkt hafi ekki borist ráðuneytinu.
Jóhannes segir að lögum niðurlagða kirkjugarða ná ekki yfir Víkurgarð. Vegna þess að kirkjugarðin er lagður niður áður en lögin eru sett og efnislegu skilyrðin eru heldur ekki uppfyllt. Þannig að þetta er bara rangt mat og við erum ósammála þessu. Jóhannes segir að framkvæmdir haldi áfram, núna sé unna því að steypa botnplötu. Kæra sóknarnefndar er dagsett 12. apríl. Ríkissaksóknari metur hvort tilefni sé til rannsóknar lögreglu. Ef svo er ekki, verður kærunni vísað frá. Þess má vænta að niðurstaða liggi fyrir innan mánaðar. Jóhannes segir að svo ákvörðun Minjastofnunar að skyndi friða hluta framkvæmdasvæðisins hafi tafið framkvæmdir. Líklega hefur það tafið afhendingu 6 vikur. Lindarvatn undirbýr nú skaðabótakröfu á hendur Minjastofnun. Og það styttist í það að við sendum Minjastofnun þessa kröfu, skaðabótakröfu. Hleypur það á milljónum eða 20 milljóna? Já, meira. Það er kannski óbært að tjá mig fjárhæðir núna, en þetta er hákrafa, enda er tjónið mikið í svona umfangsmiklum framkvæmdum. Allt útlitir fyrir að gamanleikarinn Volodymyr Zelensky verði kjörinn forseti í Úkraínu í seinni umferð forsetakosninganna á morgun. Hann mælist með yfirgnæfandi meira fylgi en sitjandi forseti Petro Poroshenko. Frambjóðendurnir tveir mættust í kappræðum á íþróttaleikvangi í Kænugarði í gær. Мы сможем прийти и сломать эту систему с нормальными людьми, с иншою ментальністю, з ментальністю 21-го сторіччя. І діло даже, ви знаєте, не в тому, що в вашому окруженні були хабарники. Это вообще все не важно. Я вам кажу зараз як просто людина, Петро Олексійович. Ви забрали, і ці люди, вони забрали найголовніше в нас – 5 років. Samkvæmt síðustu skoðanakönnun er Zelensky með yfirgnæfandi fylgi. Hann hefur enga starfsreynslu í stjórnmálum en leikur forseta í vinsælum gamanþáttum. Ми маємо захистити державу від вас. Ви не голобородько. Ви сюди приїхали не на тролейбусі і не на велосипеді. Ви є головний провідник олігархів. Valdatíð Poroshenko hefur einkennst af átökum við Rússa og aðskilnaðar sinna og ásökunum spillingu. Від Зеленського, що це буде нова хвиля, нові погляди, що молодь отримає те, на що вона сподівається, на що вона розраховує, що старої системи вже не буде, яка стримувала все. Ми будемо сподіватися, що це буде не даремно. Не змінила свою думку, лишній раз підтвердили лише, що ми зробили в першому турі правильний вибір. Лише Порошенко і лише вперед. Svokallaðir gulvestungar mótmæltu á götum Parísar í dag 23. laugardaginn í röð. Mótmælin voru fjölmennara en að undanförnu og var viðbúnaður lögreglu umtalsverður. Nokkru sinnum kom til átaka og lögregla beitti táragasi á mótmælendur. Að minnsta kosti 70 voru handteknir. Reiði margra mótmælenda beindist sérstaklega þeim auðmönnum sem hafa lofað háum fjárhæðum til viðgerða á Frúarkirkjunni eftir eldsvoðan þar í vikunni. Je trouve que c'est Notre-Dame, c'est un grand malheur. Mais la pierre peut passer après l'humain quand même. Hein? Et je pense que si l'humain il avait un peu plus d'argent, il pourrait aussi financer les réparations de Notre-Dame. Voilà. Alors moi, je trouve ça dégueulasse. Simon Wiesenthal-stofnunin og samtök breskra lögfræðinga sem styðja Ísraels ríki hafa krafist þess að íslensku hljónsveitinni Hatara verði bannað að keppa í Eurovisionum miðjan næsta mánuð. Í bréfi sem birtist á vef stofnunarinnar eru forsvarsmenn Eurovision kvartir til að halda í heiðri einkunnarorð keppninar samheldni og einingu í stað þessa ala á hatri og ofbeldi. Skarphéðinn Guðmundsson, dagskrárstjóri RÚS, sagði í samtali við fréttastofu að engar meldingar hafi borist frá forsvarsmönnum keppninar og því haldi undirbúningur hljómsveitarinnar áfram. Rokkhátíð alþýðunar aldrei fór ég suður fer nú fram á Ísafirði í 16. sinn. Mikil stemming var á tónleikum í gær og Kristján Freyr Halldórsson rokkstjóri hátíðarinnar telur að aldrei hafi fleiri mætt í skemmu hátíðarinnar en þegar Jói P. og Króli herra hnetusmjör og heimamaðurinn Þormóður skemmtu tónleikagestum á öllum aldri. Tónleikarnir halda áfram í kvöld en það ýmislegt fleira á boðstólum en tónlist og víðar en á Ísafirði. Já, það er alveg ótrúlega mikið að vera og út allt, nógu tónlist og svo líka matur. Það er nýjung í ár að hér er aldrei mathöll. Það er aldrei fóru suður mathöll og hér hjá mér Halldán Bjarki. Halldán Bjarki, hvað kom til var að þið eru með mathöll og bara komið tíminn á Ísfirðing að fá mathöll? Það finnst okkur, það er til að túlka þetta íðandi mannlíf og
þessa sjálfbærni nálað við gjöfulfiskimið og annað. Við reynum að túlka þessi stemningu með matallar þemanu sem við erum með á þessu. Hér með fisk, hvert með hér? Hér erum við plokkfisk, hér erum fiski landað með smábátum í Bólungavík, rúbröðu gamla bakaríinu, allt á svæðinu. Svo erum við með paelu hérna, það eru risarækjur og annað góðgæti sem eru ekki alveg að sæðinu. Þetta er nýjungi ár, já, og við erum að nota hérna múrika pönnuna sem eru seldar hérna á Ísafirði, umboðið er hér. Allt úr heimabygg. En svo eru þið með skrýtnar samlokur. Já, eða finnst það skrýtnar, okkur sem eru malin upp á Ísafirði finnst það alls ekki skrýtnar. Það er heita sælur og... Þetta er eitthvað sem við erum alin uppi, þetta er sem sagt svona kjötloka með pepperoni og já, það má ég ekki segja mikið meira hana, en hún rosalega góð og þetta er eitthvað sem við erum vöna sem við erum alin uppi hérna. Má bjóða þér? Ok, nostalgía eða eitthvað góðgæti? Sitt lítið að kvori skulum við segja, okay. En þetta var allavega besti skyndibit í heimi svona klukkan fjögur nóttina, ég vildi, með gamla dag. Segjum það, ég ætla að kanna máli og sjá hvernig þetta sé yfir höfu gott og hvort ég fari sött og sæla tónleika kvöldsins. Takk fyrir þetta, Halla, verður á góðu og við höldum næst norður. Því mikil menningarveisla hefur staðið yfir í Alþýðuhúsinu á Siglufirði nú helgina. Þetta er í sjöunda ári í röð sem listamenn koma þar saman til sýningahalds. Páskahelgina í gær opnaði Unnar Auðarsson þar myndlistarsýningu og gjörningardagskrá fjögurra listamanna fylgdi í kjölfarið. Í dag voru svo haldnir tónleikar þar sem þrjú tónskáld fluttu eigið efni. Siglufjörður er fyrir löngu orðinn fastur áningarstaður fyrir ferðamenn og gesti páska. Fjöldi fólks hefur rennt sér á skíðum á Skarðsdalum helgina og auk þess notið fjölda viðburða sem Siglfirðingar bjóða gestum upp á. Kötlu sem 10 ára og syngur eins og engill langar að taka þátt í Eurovision. Theodór, 15 ára, bróður hennar, segist ekki langa til að taka þátt en ætlar samt að spila undir hjá henni. Hann blindur og leikur listavel á píanó. Ég byrjaði að læra hljóðfæri þegar ég var 30 ára að verða 4 ára. Hvernig er þegar maður 30 ára nærmar þó upp á píanóið? Já, eða þú veist, það var aldrei neitt vandamál. Það var bara, stóllinn var stilltur í hæstu stöðu og skemillinn líka og... Og hefurðu unun að því að spila á píanó? Já, mér finnst það mjög gaman. Mér finnst skemmtilegast að spila jazz og allt sem erfitt, flókna hljóma og erfiðar útsetningar. Theodór hefur ásamt Kötlu systur sinni komið fram opinberlega, nú síðast á fermingar athöp Siðmenntar. Ertu búin að vera að syngja lengi? Smá, ég veit ekki alveg hve lengi. Og ertu að læra söng? Já, bara hjá píanókennaranum mínum. En Teddi bróður, er hann eitthvað svona kennaðir? Já, hann hjálpaði mér oft. Og síðan... Er hann strangur kennari? Já, stundum. Ég verð að taka allt sem stendur niður í bókunum. Sískinin stefna á að halda áfram að spila og syngja opinberlega. Kötlu langar að fara í Eurovision einhvern tímann í framtíðinni og ég... Mér langar ekki til þess en ég er alveg til að fara að spila undir fyrir hana. Ég er búin að segja að mér langar einhvern tímann að gera það en við erum ekki búin að plana neitt það eiginlega. Síðan gætu við alveg gefa út plötu. Ef að kallar að fara að gera þetta eitthvað að einhverjum ferli þá mun ég örugglega halda áfram að spila undir hjá henni. En ég veit hann alltaf ekki. Þetta er ennþá bara á byrjunastigi.
Já, og þá að veðri það lægir og styttir upp í nóttina morgun er útlit fyrir hæglætis páskaveður og þurrt að kalla þótt skýja verða mestu á landinu. Vaxandi norðaustanátt síðdegis með rigningu austanlands annað kvöld og slyddu og snjókomu til fjalla. Hiti 3-9 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og talanum það við skulum sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Úrslitakeppni í úrvalsdeild karla í handbolta hófst í dag. Markvörður IBF fór á kostum í Kappakrika. Manchester City vann í dag afar mikilvægan sigur á Tottenham í baráttu sinni við Liverpool enska meistaratitilinn í fótbolta. Og Juventus varð ítalskur meistari í fótbolta í dag eftir sigur á Fiorentina. Juve hefur nú unnið deildina 8 ár í röð. Og þá ætlum við næst að fara yfir það sem var helst í fréttum. Fjórum var bjargað á svölum brennandi hús í Hafnarfirði í dag. Slökkviliðsmenn þurftu að brjóta sér leið í gegnum þakhússins til að ráða niðurlögum eldsins. Tveir eru í haldi lögreglu vegna málsins. Heildsölur og fyrirtæki á matvælamarkaði hafa ákveðið að hækka verð ef ný undirritaðir kjarasamningar verða samþykktir. Framkvæmdastjóri Starfsgreinasambandsins segir þetta til skammar. Hótelbyggjandi á Landsímareit furðar sig á því að sóknarnefnd Dómkirkjunnar hafi kært framkvæmdina til ríkissaksóknara. Hann vísar því á bug að byggingin raski grafarhelgi Víkurgarðs. Grínisti verður næstu forseti í Úkraínu ef marka má skoðanakannanir fyrir forsetakosningarnar á morgun. Hann mælist með yfir 70% fylgi. Og tónels sískinni í Grafavogi komu oft fram opinberlega við afar góðar undirtektir þrátt fyrir ungan aldur. Þau hyggja á frama í tónlistinni og jafnvel þátttöku í Eurovision. Þessum fréttatíma lokið.